Isaiah 1 tuang 1 le 2. David tuang guangc kaikhwang hei gaybauloumei thingmui di the. Tiki kamui khou rui kabuan kasat panmei kum David kikta khou rui guangc kathanc akhat padat puni. Ringhpouc Bumaengh rui kakhou ningting akhatni kamei nunc ta sinthay khang ta tiilou puni. Kamei ringhpouc chwn thayna champouhna lungc puni. Thanmei Ravguangc lat chulou thayloumei guay khou suaihiamloumei sw di tho. Isaiah twna samei tuang Bible hei muhzwng nunc ruina dincloumei pang khou, sa kasuakloumei pang khou, gayliangmei, thakliangmei swna lou e. Mi kiu thu prophet Isaiah rui Poubauhmei Jisu Khrista puanclou nimei, khatnina kamei ruina lungclouna ta nimei, khatni kamei rui thei dat lana, tingkauh ta dat lana, neih khat punungc guang dat kanei nimei khou, second coming lam khou ni, millennium kandih khou lungc nimei lam khou ni nthanna hylou the. Kum ti bi zaeng khou rui muhzwng pang khou kamei hei daic liangmei muhzwng the twna kandihmei guay ruina kumna lana bam e. Sa aniu sangaymei e, Isaiah 1 tuang 1 khatnina 2 kathay towmei hei nkingloumei guay ni suaihiam laa tow puni, sa pat bammei khou ni, zaucna bam gaymei guay khou ni Ravguangc ruina suaihiam tiilou puni twmei lwm e. Mi tuang text hei sa nimei hu khou, sam mak kha, sa towlou nimei kiu thu, Isaiah tw bammeipu hei prophet pang khou rui ni kamei hei lungc gay chingkhiumei kaikhwang khou rui kumna the guangc tuang kikta khou ruina lungc guangmei, royal family khou ruina guangmei muhzwng e. Kum timei thu kamei hei bauna thauna gayna, guangc ta ni nduang ngam e, guangc ta ni sa ngam e. Lungcsimei ta ni, lungc gaymei ta ni, daihmei ta ni, thiammei ta ni kamei ruina ncham chai lana lungc guangmei ta how e. Mi hei BC 700 khou ruina 619 da khou hipui tuang khwang e twna kumna meic nunc ruina lana bam e. Muhzwng Isaiah hei asei khou nganvna katuang latkaeng hei aniu khang gaeng hak rammei tuang paro tei kumna phangna bam e. Mi kiu thu katuang ganv khou pat bammei kahak tei kumna asei daw ni aniu khou ni patna bam e. Hei zaeng khou rui Isaiah tuang book hei thukmei tuang latrik e twmei kumna lou e. Kumna kamei ruina lungc bammei ganv khou tei muhzwng the twna sa bammei nunc, pastor the twna sa bammei nunc, Levimei kaikhwang the twna sa bammei nunc, ravchaptatmei kaikhwang de, kapui kapu gaymei nunc de twna sa bammei nunc tei sini lwmlou nuh makmei sw the, corruption ruina padik the, simei kheiliak lamchat ruina padik the, lungcsimei ta zauc kay the, khatnina ntumei nunc guay tei lou kayna kumna lungc a bam khwan the. Kum bammei ganv khou tei mi tuang book hei hipui tuang the, Ravguangc ruina kakhou Bumaengh pang khou ruina tithaylou twna. Mi khou verse 1 khou kumna zauc reylou kho twna ning the. David tuang guangc kaikhwang twna sa bammei. David pu hei Jesse the, kumna Jesse khou ruina lungc kaymei David, khatnina David khou ruina lungc kay dat lana, tau hei muhzwng Isaiah ruina saloumei hei BC 700 the. Kumlana Jisu Khrista pualou datmei hei AD 4 daeng khou khang khe twna kum sa e. Kummei tei thu tingkum 700 mbu hei hu kasuakna Poubauhmei Jisu Khrista lungc guang nimei lam tei kumna dinclou the. Mi khou David kikta khou rui guang kathanc akhat pat dat puni twna kum sa e. Mi tuang text kahak hei Christmas tuang Bible text kiu di the. Lam thu guang kathanc lungc guang puni, guang kathanc puan puni twna salou the. Kamei ruina dinc kasuaklou kanmei tei aniu tari kanmei ganv khou tei ni, tari kanmei Sunday kanei khou tei ni kathaylou kan the. Mi kiu thu Isaia 7 tuang 14 khou tei ni, liusang akhat khou ruina Emmanuel twmei pu hei puan guang puni twna Poubauhmei Jisu Khrista lam khou dinc kasuaklou the. Kumlana mathangmei khou Isaia 9 tuang 6 khou tei ni, aniu khang ngana khat pualou puni, aniu khang mpouh akhat tiilou the twna kumna salou the. Kumna kamei hei ngampri ri bammei Ravguangc nchumzaenghmei guangna pualou puni twna saloumei tei Poubauhmei Jisu Khrista ta salou pi tuang the. Isaia 11 tuang 1 khou ni Poubauhmei Jisu Khrista ta salou pi tuang the. Kalam thu guang akhat pat puni the, guang khat lungc guang puni the twmei hei Isaia ruina mi khou ni salou da re. Isaia ruina saloumei hei, asei hei mi tuang paro hei thukmei tuang paro khat the twna kumna lou the. Kalam thu guang nimei guay tei aniu thay ni e tiki thay ngam mak ge. Kum chaki Isaia thu Bumaengh ruina padikmei prophet sw the. Kum tibi zaeng ruina guang nimei kaguay ta nganvna Ravguangc ruina dinclou the. Mi ta kakhang a ram mak khe. Judamei khang the, Israelmei khang the, aniu khang ni the, kamei rui dinc kasuakloumei hei. Kumna tau thingmui akhat lam hei kumna salou the. Thingmui khou tei ruina kabuan tei buan pat dat puni the. Gay bauloumei thingmui di the twna sa bam ta. Thing hei daw baulou e thei thu, thei kan the. Kamui tei sini thei gay kan the. Kumna thei bammei hei pat dat puni twna ni aniu ning mak khwan the. Gay baulou kanmei tuang thingmui tei kummei tuang ni the. Judamei hei, Israelmei hei twna kumna sa e. Kaniw hei paap taanv the, Ravguangc rui samei tei piu mak khe, latpiu makmei tei nai the, simei tei kaniw taanna bam the. Kum tibi zaeng khou ruina Babylonmei nunc ruina kaniw ta nimzay ta puni the, twna sa pi tuang the. Israelmei hei gay bauloumei thingmui kummei tuang, kaniw tuang guangcdic guay tei amaan kan puni the. Kaniw guangc tei amaan kan puni the. Kaniw tuang kandih tei amaan kan puni the. Mi rammei rui nimzay ta puni the. Babylon thaeng ta ngam kan puni the, twna salou kan the. Mi tei gay bauloumei tuang thingmui kummei the twna kumna sa cham patlou the. Thingmui hei aniu ruina zauc pummei ganv khou kabang ta kasay thau ta rui tei thu, kaipouc pu tei ruina mpeyna kha kazik kasat patmei ta howna mpeyna kaneilou e. Kumna mi tei lou tu nuhmei tuang thingbang sw puni the twmei tuang machun gaymei, kathay tuna puni the twmei tuang machun gaymei tei nai the. Hei tei kumna guangc akhat pat dat puni twna salou the. Mi ganv khou tei thu kaniw khang machunmei ni mak khe, meic rammei bangc sw dat the, Syriamei bangc sw the, Babylonmei bangc sw the, kaniw tuang machun twmei nai dat mak khe. Kumzat ki Isaia ruina, muhzwng Isaia ruina kaniw khang machunmei tiilou dat the. Mi kiu thu guangc akhat pat dat puni the, pat dat puni the twna kumna salou the. Mi hei Messianic prophecy tei swlou pi tuang ni the. Jisu Khrista lungc guangna puni the twmei kamei rui salou the. Heina ram mak nga, Poubauhmei Jisu Khrista cross khou ryanra kha nimei, khatni na theiclouna ringcthau dat nimei, khatni na aniu ta lou dat khang guang dat nimei tuang lam nganvna Isaia rui na salou the. Kum zat ki verse kanei khou tei kumna aniu ningtowlou dat khou, khou e kum salou the, Ringhpouc Bumaengh rui kakhou ningting akhatni kamei nunc ta sinthay khang tat tiilou puni, kamei ringhpouc chwn thayna champouhna lungc puni. Mi khou e prophesy swloumei hei Bumaengh Nthanmei tei padik puni the. Poubauhmei Jisu Khrista guang pumei ganv khou, kakhou tei Bumaengh Nthanmei padik puni the. Kumna na ningting, Ravguangc tuang ningting ta, wisdom tei tiilou puni the. Kakhou wisdom padik nai puni the twna kumna sa e. Aniu hei mi tuang bang kani khou e gay hak kumna thu kumna kakhat e ki Ravguangc tuang ningting maekmei, Ravguangc tuang wisdom maekmei thu aniu tuang machun hei mak khe. Bumaengh Nthanmei tuang pumtan tei kamei lou tow mak khe. Kumpui zaeng khou rui na kamei hei ningting suakmei e twna aniu ni lou mak khe. Mbaanv lalung khou thu gay si kumna ning e kum zat ki, Bumaengh panty khou aniu zauc pumei ganv khou aniu ramh khat sini ram mak khe. Amaan kanimei maansei nunc di the twmei how e. Kumpui zaeng rui na Ravguangc tuang Bumaengh rui na lamluailoumei maansei nunc tei thu aniu laeng cham the. Americamei bam puni, Africamei bam puni, Indiamei bam puni, Nagamei bam puni, ntai sangbaengmei bam puni, miwmei, haengmei, khwanmei, nzinmei, bai bai bam sini lungning ta khatna di the. Kalam thu Ravguangc Bumaengh Nthanmei tw rui na aniu meic kathuicna ta lamluailou the. Kumtina nang rui samei, ai rui samei hei khatna khou ta ngam the. Kalam thu Ravguangc Bumaengh tw rui aniu khou lungclou the. Ravguangc rui na katuang Bumaengh Nthanmei tw rui changdaylou timei thu aniu hei cham ni the. Bumaengh tuang ningting tei padikna lungc puni the. Bumaengh twna sa bam Jisu Khrista tuang Bumaengh kahak tw rui nang ta ata lamluailouna lungc puni the twmei kamei rui salou pui tuang the. Kaneimei khou tabui cho, kamei nunc ta sinthaymei tat tiilou puni. Sinthaymei se, kaikhunc ta sinthaymei, katuang office ta sinthaymei, katuang church ta sinthaymei, kanamv nac ta sinthaymei, katuang jati ta sinthaymei, katuang country ta sinthaymei tuang tat tei, wisdom tei, khatni ningting tei, khatni na Bumaengh tei tiilou puni the twna kum sa e. Kamei guang pumei ganv khou mi tuang Bumaengh Nthanmei tei Jisu Khrista ta laaloumei nunc guay khou tei thu nchunzaekna sin ngammei tuang pumtan tei Bumaengh Nthanmei tw rui lamluailouna changzaylou puni the. Kumtina kakhou nchunzaekmei na puni, nchunzaekna lungc puni the tw tuang the. Kumna kathumhmei khou kamei ringhpouc chwn thayna champouhna lungc puni, kum salou e. Ravguangc tuang chwn thaymei, ringhpouc tuang chwn thaymei e, Ravguangc rui na mi thu nungai ni tuang e, apui rui, apu rui nungai ni tuang e, kamei thay ni sini. Kumna champouhna kamei lung e. Kumna chakhwang swna lung e, Ravguangc ta chakhwang swna lung e twmei hei Poubauhmei Jisu Khrista ta laaloumei nunc guay thu Ravguangc ta chakhwang sw puni the. Ravguangc nai e twmei kamei lwm puni the. Kumpui zaeng simei hei taanc ping puni the. Kumzat ki kata laalou makmei nunc guay ta thu simei tei taanc zu twna, paap taanc zu twna bammei tuang the. Kumpui zaeng kha sa aniu mi tuang Bible study hei swmei ganv khou e, duina bam sini, aniu rui na laatowmei khou thu Isaia rui na saloumei hei ningmei kaimei nunc, ramh upai mak khe twna bammei nunc, gay bauloumei thingmui kummei aniu sa thay makmei, san thay makmei, kakhan thay makmei, income makmei, maansei kan kasing salou makmei, changlou makmei nunc guay tei Poubauhmei Jisu Khrista guang pumei ganv khou, Jisu Khrista ta laalou pumei ganv khou, nang hei kauliangmei, gayliangmei, nthuihmei sw puni the. Ravguangc Bumaengh Nthanmei ta rui chaengzaylou puni the. Nang taimei guay khou tei zauckauhmei phang puni the. Thingmui tei thau datmei kumna, nang hei thei kanimei kumna, nang tuang panty hei, nang pumc hei, daihna lay sa rui padik pan mei tiki gay thau puni the tuang.